Mahang Joe Biden. Tuliram Ronghang Joe Biden. Tuliram Ronghang manmelo. Tuliram Ronghang thekthelo. Tuliram Ronghang Joe Biden. No eviction! No eviction! No eviction! Tribal unity zindabad! Tribal unity long live! Long 11 abang deng-etlo. Long 11 ladak la Volongkom Aji havar kehat pen chenglok, Phuloni lapen Borjan, West Karbi Anglong tame Vothatlangso lapen ongdung abangke kedamtang long 11 abangke itum labangso sit-in demonstration abang itum nangpiponlo. Laso sit-in demonstration kepipon labangke jasemet pen ke PGR, VGR alam ke. PGR, VGR abang labangso eviction notice pidet pen eviction klempo punon, punon pen anta Karbi Anglong Autonomous Council kachobailok. Biri engkaipo pulilo, labang ta tender call lo, 5 crores and 35 lakhs approx ladak tender call lo, halabangso biri kangkai ra pini ana ingtonkoklo. Uttar Borbil along, non erset phrungset alangtum dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM kehai aphan langplot. Karbi akhei pen langplot, lam kaningje Uttar Borbil along VGR along nangdo, nangkedo chot atum anta la nangkelangplot tame halaso Uttar Borbil along VGR along nata eviction keklem aphan alam achethan thelang. Phuloni circle aphan nangthang na toyani. Lapson ketoi aphan halabang theklongle lang. Lapen nelitum la chiklo jon jonni abang asapso gap kedo adak dokoklo, halabangso adak kedokok abangke la jasemet pet abangke hidi apor, sok apor lapen la hidi hai, lahai sai kachotiki apor halaso masi adak enchetsi rat pen chingki thanlo, chiklo jon bak aphi lo mane laso apotsi pu, laso aphinsi puthot kachesong ajai mek dang chengponji, longle phelang PGR VGR alam kehelo Karbi atum kachesong padulo, Hemprek ta jakong si kehang chot. Itum kaprek kaprek ta avar sai si kiri chot tame echethe, lapen amut pi angkur isi akhei along kesung pulo tangte longle henlo pu lasi labangso longle jasemet la PGR VGR alam abangke ingtonponpe, lapen labang chesongpon thibi pu halabangso angthunsi pini chesongpon thule thotlo, lapen kevangji lang arni abang ta labangso PGR VGR eviction abang klemponpe tik, chunponpe tik lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta netum ta Karbi, Karbi avi do, netum ta Karbi saise pu chipubom langte alanglitum kopi apotsi eviction ke klemkledet ma, lapen klemji ma klemkle, lapen klem thekji ma thekle, lapen klemji pulote komantu alangtum eviction keklempo ke. Halaso alam klar bangso alangtum arat ahong jalang chepachini dang ba kojoksi klem thekthelo pulo tangte labangso sering hoi bang thang bak pe rai krim aphan le donoi puta kali, kali pura anghoi lang dode dana mane keklem thek atum kali de pangni chuna. Hala. Tangte atum ke apor. So aphuthak abangke jasemet pet abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum si reply abang kipi nangji. Non tribal atum dak Bengali samaj atum pu abangke ladak ke Bengali samaj atum nangkelangrem, nangkachenek, nelitum aphan adon adon vangpo hem nangkephli, adon adon vangpo itum aphan nangkether pu. Lasi kechengsi alam abangke Karbi Anglong along abangke Karbi ase si do pu lake. Karbi atomon si japo. Lapen anpar abang ta ilitum dak kachini abangke Karbi Anglong angkangpi along non lang nang pulo tangte komat ahem lo kedam ke pulo tangte komat akeche a Bengali atum si Karbi alongle kacherai bor-idet ma haladak si kedam. Komat adim si kedam ma pulo tangte aron komat atum lo karkan ke, aron karkan ke Bengali atum. Constitution ma lo karkan ke pulo tangte constitution karkan ta Bengali atum. Lapen Sixth Schedule mate along along si pini keche KBSO atum pini jongsi Karbi akhei basi parli chenek thurong pulo tangte ilitum haladak abang dojoi nangji pu alam abangke lasi. Laso chatai pen isivet kipu angtung abangke Karbi atum non anta theklongle lang ma. Karbi atum non anta mek chechar chelang ma. Karbi atum non anta theklongle lang, ephan nanglangprok rat thur bak hoji ti, bang nangchedan tanglo ti, bang arjap tanglo ti, bang e nangchesong tanglo ti, bang elongle phelang nangkithiji aphan bang aseng tong chepado tanglo ti pu rat det kai ke hangkong tame non anta Karbi atum ke amek prangpre thurthe son theklong. Konat pensi kapamepji ma, kachesong kosonsi pachesonglo dakji ma pu halaso abangsi chirilong ta pu abangke non Karbi atum ke ning isipet kedo nangji apor, eklaivet karjap nangji apor, ning isipet me isi angtong isipet nangji apor abangsi itum ke halason abangsi manrongsi Karbi atum abang ning chirui, Karbi atum kamatha kaparsik lapen Karbi atum abang non abang mek prang melo. Lapen anparta me la High Power Committee, la non Karbi Anglong Autonomous Council alangtum kehangpon laso High Power Committee, laso High Power Committee lasi, laso High Power Committee atum pini ingsamri pi apotlo. Konatlo pini alanglitum High Power Committee atum kedo ke. Lasi halaso abang ta alanglitum ahin pen non jasemet pen abang PGR VGR alam ke abangke chethan ta ingtungtedetlo, pinpur ta ingtungtedetlo, sub judice pulo sub judice along abangsi alanglitum lapu bikok. Halaso abang jasemet pet kali, halasi hala abangsi, labang kadokave do-an abang same Karbi Anglong arat atum tame laso abangke anuttin kamatha parsik nai abangsi labang nelitum soso achatai pen pachini bola kachesong angkang abangke lapusi itum ponbom la deng ponbom. SYC, dak sa pen chenglok, lapen dak chesong rapet asong do-an. Itum kedamtang apor, labangso PGR VGR along aron ri pen kedo thik, rakit si aso do-an eviction nangji pu nangchesong, eviction. Pini an abangke ningkan hini dak kepat, ningkan hini dak kene thupo. Ningkan isi varlet, ningkan hini dak kene thupo. Kita dak kene hangjang, itum labangso kachesong pini an kongkri si par-et. Lapen along along bhari bhari aton ke tame nelitum ke bomlo. Tame council atum abang labangso sub judice nokok, pachini-lok pen laso PGR VGR along eviction ji aphan aning apok matha thekti ta abang lake. Sikerak meme hangkan. Ini oi meme hangkan, lasi nelitum abang ke kachesong ke kangton kali. Non nelitum chiklo jon jon ham adak dokok abang ke lake kheti bati apor masi nelitum asap adak enangkoklo lapen kachesong abang ke ilitum non abangsi kachesong abang ke non la-an sose si kangkhulang. Non ilitum tarik 20 hisap ilitum Howraghat along hadak armu chejeng doji. Dak hajar hajar monit pasi toing aphan ilitum bor-i bomji. Lasi kevangjilang apor jongsi council atum labangso aron ri pen kedo thim la PGR VGR along aron ri pen kedo thim atum aphan jongsi lake thekthelang pulote kachesong abang lason kachesong si non abang ke dengpo Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame mo pine dak kachesong along siksak dak pulote alanglitum abangsi labangso daitto abang chenai pusi nelitum kachesong rapet kadokave dak song dokan ahin sitame labangso alam ke abang ke pangdak konek. Te non pine ta madu ta thekdaklo, nelitum konatsi tangka ke-en ma ke-en ma, peta ke tangka kache-enji alam si ave nelitum along abang ke. Athe nelitum bang alongle ahem putung dek nelitum aphan nangbirtapo, dak neli longle ta amuk tum song song nangchijok nelitum dampo, chingki chethan dampo. Athe latum alongle kacherai pi ke dak mane non het jong pu kali, latum ningkan 10, ningkan 20 lason aphrang pensi kacherai pi. Lasi kepachun pi ta do-ik dolo nelitum. Kesap damla pote kepachun pisi ke-ong pu ateng lo, lapen kechun chit ta do-ik lang men athe, hadak along abang kachijok dam abang ke men men athe law and order pen alam ta vang. Lasi halatum vang tupa kapilo pote itum dak men men pisi ta bor-i abang ke, aso ke siksak dokok titi. Lasi PO pen mane chun kechun bomlo si nelitum un-an abang nelitum chesong ponpo, lapen labangso kangbotang alongle tame nelitum pachelong labi aphansi nelitum labangso step abang dengpon bomlo.